Sarika hambayap song Bahai tong bai Wate ni jora Ongkhori manliya Selamani jayang tongkha Bazaro kisa thangna himani Wate pen kalaijak Engke Tei Ani room ni hoite bazar jora bo lama hamya Lama katal sramai tongmani Ekdom harpe goi tongbai kha Engke hain bagai Bazar thangna bo selai tongkha harpe mang Engke ba Tabuk tini Horat tamo musi songo chanai kha Selai tongkha Tokpile tongo Haluk tongo akran tongo Tamo songo chanai kha Sasi manyang tongkha beli Bayap song Sabai kira di Tamo songo chanai ongkha Dail botong dail Dail dia songo chanai ongkha Dail do akran riwui Toktui rugui Saka engke bahayong no Bayap song Kisa sabai le Selaman jai tongkha engke ba Bazar thangai mai kwthang nainani Angbo bormora ni phaite Wate kwbangma ni bagai Maikitang paito bujakle engke ba Wate ekdom bora rijak Wate bising nang ma phaikya office ni Engke office ni phaiman pore bo Nogo phai wate Tongmani ekdom pen Hain bai thangli ata Tabo engke bo I sal thangai paikha Engke bahai ke thang manchi nai Bazaro